the new thing has started. Yeah? The new thing has started. Kunento endiyenzayo. Lento endiyenzayo abanye basele kupha phambili ba something new is being done. Kunento bangcwele endiyenzayo endicela ba mina ndiyenze ngani. Njengoba uThixo bendithumile okanye ke ndithumile ithe lento ayanikwa ngqalelo ngabantu uThixo bendibathume kubo. Then mina khange ndiyeke ukulisa lento uThixo andithume yona. 1 2. Then into endicela apha kuni ngoku kulate bazalwana ndicela umuntu amele isiqu sakhe ngoku. Unganityaziswa ngabantu abangaxhanyiseki uba kuyiwa ngaphi. Abantu abangakazi bakwenzeka ntoni bangcwele ngeke sikwazi uba bawule basawe lesiyenzayo. Right, ngokwasebhayibhileni inkululeko idividiswe into 3 categories. Inkululeko zintathu. Sinenkululeko ekuthiwa yi-political freedom. Sibe nenkululeko ekuthiwa yi-economic freedom. Sibe nenkululeko ekuthiwa yi-spiritual freedom. Ezi freedom zontathu zenziwe nguThixo uzenzele abantu bakhe. Kungelishwa kabangceke ukuba ezi zimbini u-economic freedom no-political freedom kulula ukuziqaphela, ziyazibonakala because zinophatheka. Then eyona freedom endicinga uba apha eSouth Africa izawuthatha ithuba elide to be understood ngu-spiritual freedom. Ndivumeleni bazalwana sike siqale ngoku into ezakwenza uba sibe nomahluko. Mna ndingumntu othanda uba into yam ibe nomahluko, ibonakala uba le into yile endiyenzayo ndithunywe nguThixo. So ndizawucela ke ngoku ndihambe nabantu abathi we are ready to take it siyenze. Then imiphumela yayo izawubonwa kwaba bantu bathe bayithatha. Ngamanye amazwi ndinqwenela uba ungabikho mntu ozawulibaziseka ngoku kuba hleze esajonga uba abaninzi baya kweliphi icala. Ndiyanqwenela uba nazi uba ngoku akudlalwa. Singena kuvuthondaba lwento besiyithetha iminyaka ndithetha kuni ngesiprofeto. Ngoku akuncedi uba nzima esathetha ngaso as ivinto ezayo. Sikuvuthondaba siyaphelelwa ngoku because besinikwe mna for 7 years. Then abantu abazi bangcwele abantu abangakhange baqala ukuyi-understanda into yesiprofeto kwasekuqaleni. Abazi bawuxeshani kwenzeka ntoni. Bazawubona abantu bakaThixo bewelwa zizindlu bengazi uba i-weather forecast besiyinikiwe. Siyabona bangcwele? Isiprofeto is more like i-weather forecast. Iyenzela uba ningaqutyulwa lizulu nibone sekuwa i-hail or storm as if no one warned you about the storm that is to come. So ngoku into endinosizi ngalo ndiqaphela uba nani nisenezishwembana ngathi anazi uba kwenzeka ntoni bangcwele. Okanye malithi kuni sanubona le nto uba ndingumntu osimple and ongenamdla wakuba complicated. Ento ndithetha kuni ziyenzeka, zenzekile, zisaza kwenzeka ke.
kunento endiyibona uba uSathana uzolibetha ihlabathi ngayo. Ukufa kuqhelekile, ukufa kuqheliwe, and kuyafiwa ngoku. Isiprofeto sinegalelo kokufa kulapha phandle. Into abangela uba abantu bangayihoyi, ukufa kuqhelekile, ukufa kuqheliwe. How I wish niyazi bangcwele into yoba ukufa akunto emele ukuqhelwa, ukufa kumele ukoyikiwe. Siyabona bangcwele? Into abangabantu uSathana in fact wenze ukufa akwahoyeka so that abantu bangazibekeli imqwayito ngokufa. Into yokufa into nje uthi ubhodile. Yemalo, just like that, ubhodile. Ubhode wayaphi? Bazalwane, ndiyanicela, take serious ukufa. Andinoyikisi ngokufa. We have to die. But don't take ukufa so lightly. Yenye yento uSathana abetha ngayo abantu emhlabeni. Ukufa bakwenza into nje eqhelekileyo. Nokubulawa komuntu into nje engenamsebenzi. Niyazi baba ngcwele apho uSathana afuna ukubeka khona ihlabathi. Kaloku isihoko asenzelwanga bantu. Njengoba ndithe kuni uGenesis chapter 1 verse 26 uthi masenze umuntu ngokufana nathi. Sebona bantwana? Right. Okwesibili lo muntu wabekwa phi? eEdeni. Okwesithathu wanikwa lo muntu idominion. Zi-3 ezizinto. 1, kukuba umuntu enziwe afane noThixo. 2, kukubekwa kwakhe emyezweni uSathana awaziyo iEden. Number 3, kukunikwa komuntu idominion. Lonto yenze uSathana wamcaphukela uThixo. Siyabona? Wamzonda, wamcaphukela, wamonyanya uThixo. Ubani? uSathana. Then ndithi kuni, if ufuna ukuvisa umuntu ubuhlungu, umthosharisa ngenzala. Mangabe ufuna ukuhlungisa umzali, do something bad kwinzala yakhe. Thina siyakwazi ukunyamezela, but ipain xa isemntweni wakho uyuhaleba ngaseyishifte ize kuwe ingasikho uyayinyamezela better than ntoni umntwana. Kunjalo ke nakubani nakuThixo nabani noSathana. Abantu ingase bayi-understand uba uSathana has nothing to do with us per se. Akakhalelanga abantu uSathana. Into aphezu kwayo ufuna ukuvisa uThixo ubuhlungu, because waqaphela uba eyona nto esenhlizweni kaThixo ngumuntu. Then ukuze ndimvise ubuhlungu uThixo, mandidile nantoni nomuntu wakhe, ndimvise ubuhlungu ngomntu lo amthandayo, ndizoyibamba inhliziyo yakhe. Secondly, uThixo wenza uba isihoko esi wasakhela abani uSathana. Waqonda uba enye into engamvisa kamnandi kabuhlungu ngayo uThixo uba njengoba isihoko esokhele mna ndiyongena nabantu bakhe. Mamela ke, akakangeni yena kuso, kodwa abantu bakaThixo sebengena and in numbers. Then njengoba abantu bakaThixo bengena in numbers phaya, kunento endihluphayo endithi spiritual mathematics. Ndifuna namhlanje ndike ndinisherishele spiritual mathematics. Ukhokho wam kuthiwa wasulela ngo-1898 seemingly somewhere there. Ukhokho wam usule ngo-1890 ngo-18 ngo-19 bheka lo debe ngo-18 yingalo
Baba 19 bokuqala, Baba 19 bokuqala. But andicinga ngoku approach into phako 200 years wabhubhayo. Close. Nansi ke into endikhale ukuyishela nani bazalwane, and andifuna ukuyingqamela lento. Ndifuna lento niyithathe very seriously. Uma ngaba lento ayihoywa basazophela abantu nguSathane. Ukhokho wakho, let's say njengowami ukhokho, una about 300 years wangcwatwayo. Utatomkhulu wami ndiyacinga uba usweleke maybe phabo 1908 yena. Xa ndicinga okanye phabo 1980 or somewhere there, kodwa ke ndisemncinci kodwa bengabesemfana nje usweleka kwakhe. So ku early 1900 utatomkhulu wami, which means ukhokho ko 19 njengoba ngo-18 nje, hayi ngo-18 uko-18 ukhokho wami tshimile uko-18 ukhokho wami. All right, nansi ke bangcwele this spiritual mathematics. Imagine how many years ukhokho wami ayihleliyo kule ndawo kuyo. It's more than 100 years, ne? Close to 200 years, ne? Okay. Ukhokho wami ufikela kokhokho bokhokho. Abo bantu bonke bakula ndawo ebangcwele, le ndawo bakuyo ayikabiyo final. Wonke umuntu obhubhayo ngoku akayi kwi-final destination. I-final destination yomuntu zimbini: i-eternity, life eternal, nobomi bokugwetywa eternal. Umngcipheko woba semlilweni kanaphakade. Siyabhala abantwana, ndifuna ningayithathi light lento and niyithandazele. Abantu abaninzi le ndithethayo ayityhilekanga kubo. I-spiritual mathematics about death. Ndifuna nibone abangcwele uba ibandla alenzi umsebenzi walo kanjani. Njengoba ukhokho wami ehleli ahleli khona, uba ngaba ngelishwa wabhubha engenabudlelane noThixo, day one esweleka waqalisa ukuthoshalishwa. Njengoba ndime kule pulpit ndishumeza nina, ndininqandela kule ndawo abakuyo, zange onwaba ngoku prepare umngcwabo sekukubi wesikuye. Kanameni nijikeleza pha ebhokisini kuthethwa ngelife yakhe, isithembiso sakulonina, isithembiso sakokwabo obekhula naye kungena ibandla. Akathi bantakwethu, in fact akakathi aphele le ndawo balinda kuyo. Hayi mayifunde bake banthele intsolo ngoku. Luke chapter 16. Le ndawo balinde kuyo, balinde phi? Ziphi izinyanya? Nkosi yami, ziphi izinyanya zethu bazalwana? Zihleli phi? Kanjani? Make sibone ke ngoba pha ku Luke chapter 16 izinyanya zethu zihleli kanjani? Akukho umuntu bangcwele onga affectwa ndishumayela nomlungu, ndisho India, ndisho Japan, ndisho China, ndisho umXhosa, ndisho Ghana, ndisho Rasta, ndisho Buddha, ndisho Muhammad. Wonke umuntu after death kuvela i-reality. Ikhona ibandla. Ndincede mantana wethu, ndifuna unityisa into ezikulu ngoku. Ndifuna nindifundele kwincwadi yeBhayibhile, incwadi kaLuka
chapter 16 from verse 19. Ndifuna abantu bazi ngabantu ababhubhileyo, kungakhathwa abantu bafe bengazi ba i-reality about death. Hlanga sinakho serious nje is because we don't know the reality about death, life after death. Yo, nibona siphuma intente nje sidlonga lo myalezo. Lo myalezo engiwushumayela lapha awuphumlisi if wachilekelwa nguwo. Ya, oseyifumene. Ngicela ngibangcwele ngosisi sibithi discipleship. Makube ngathi iyaqatselwa apha ekufundeni ilizwi ngokukhawuleza. Umuntu abene mic ozomfundela. Umzekeliso ngesityebi noLazaro. Umzekeliso ebangcwele i-parable most of the times xa nge-parable yinto eyokhiweyo nje eyokhelwe ukufundisa, but this is not just a parable. Uyibona kanjani ba it's not just a parable. Ibiza at the end amagama abantu abakwalapha eBhayibhelini. Xa kuthiwa nge-parable yezonka, parable yefish, parable njalo njalo, but lena into is not just a parable because ithi ikote ngabantu abaseBhayibhelini, ikote ngabashumayeli abasekhoyo aba-6. Therefore it's not just an ordinary parable. Iyathetha le ntshumayelo. Yeah. Kwakukho sityebi sithile esasivatha ezimbejembete. Isityebi esithile bazalwane sisimbolize nowadiza aba bantu bangayihoyanga lento siyenzayo. If ujongile ukukhonza yinto nje yefashion, yinto nje engenabomi kubantu abaninzi, yinto engathi ngumxhaka, ingathi ngumampara ukubhalo, yinto yabantu engathi ngabantu abahlelelekileyo asebezinikele uba hayi wethu sibethiwe thina asifumananga butyeni, asifumananga mfundo, masisincamele ecaweni. That's a wrong connotation about Christianity. Andikhaleli nibe ngabo bazane banjalo. Yabona bangcwele, ndifuna ukuproduce apha kuni staunch members of Christ. Ndifuna abantu aba-proud ngobuKristu. Amen. Umuntu ozivayo onosizi ngomuntu ongengomKristu usuka nosizi ube nenimba because was i-ending yakho ba imbekaphi. Wadlala uSathane ngengqondo zabantu. How I wish abantu abafundileyo ke yo umuntu afunda benento zonke abenemali yonke avela phoso yona nto. No, come on, I want to go to those educated guys out there. Jesus was my ego, then you would. Near morning, the level of young Abanda. Go to one stuff. I'm sure the young if you want to know South Africa, count drive, let's say from Durban, let's say tomorrow 7, you see what is happening in each and every city of town. Ufika kuba ngathi nje eSouth Africa into ngumoya nje okuthiwa wenziwe every Friday and Saturday eMzantsi Afrika. Nakuya kwayiphi ilokishi, nakuya kwayiphi idolobha ziyaduma qha. Siyabana. And abanye abantu ngokwestandard sabo abalibali benza eyona ngoku ingozi kusuke kuphunguke kwanina niyojoyina eliyacala endilisizelayo mna nishiye elicala elikaLazaro khawudlule Sisitya ozimuncumuncu yonke imihla. yabona phaya kwesithandazwe sokonwaba yo amantombazana phamane akathengi utywala amantombazana bathengelwa ukutya amantombazana phaya thengelwa utywala kaloku ekugqibeleni kaloku nazi ngifomane ngalithi
nothing for mahala egqibeleni. Izimuncumuncu ezidliwe ebusuku bantakwethu, yeyi kudliwe ebusuku konwatye kuthi phaa tree, nothing for mahala. Jonga ke kuloo nothing for mahala ayisosifo kuloo nothing for mahala. Niyabona let alone basele ya i-AIDS ingasahoywa. Andiyazi uba on weekends how many people eSouth Africa abosulelwa yingculazi every weekend. Kangendlela ebucareless ngayo eSouth Africa in life. Ayinabantu batsha lento nabadala bakuyo inzima into enzeka eMzantsi Africa on weekends. Usatha nophuma iphulo ngeweekend. I'm sure Thursday bakhona nje irally yabathandazi bathi badwa masifaste then Friday yangomso bavela ngathi bawes. Nikhona. All right. Andithobi loo nto bangcwele ndikwi-life yabo after death. Abantu abaninzi kusabefile kolwalonwabo kusabefile abantu bengakhange baba nechance yokurepent. Yabona ngoku uba ngasibuza uba statistics apha eSouth Africa bangapha abantu abafe ngobusuku, bangapha abantu abafa nge-hour, bangapha abantu abafa ngomzuzu. Bengithanda zona iphathele next week ndimkhumbuze ndiniphathele statistics of death nge-second ndinazo statistics uba kaloku khona abantu babhizi kudlalwa nje, khona babhizi babala kwanto abazi uba how many people approximately per second in the world abafayo, per minute in the world abafayo, per week, per month, per year in the world. Kuthiwa khona abantu basebenzisa ngobomi abangadlali benza statistics. Then ndingalela mani ukwenze nincede nyani ezi zinto uSathana azifihlayo ningazihoyi ndizibeke phambili. Ndiyaninceda ngale nto. Yebantwana koyikeni ukufa. Don't die carelessly. Never allow Satan akwenzayo nobani babhodile nobani bafa awuqali ukufa ngawo. No man, such statements are foolish. That's a foolish statement. Uthi udala man bafa abantu awuqali ngathi ukufa siyabalandela bephi besenza ntoni. Nansi ke le mbali ngifuna nazi uba is foolishness ukuthi hayi wethu nambe zofa nabanye bafa sela. Yebo lento ndibuhlungu bangcwele abazidlisa ipoison abantu abazityisa ipoison abantu baseMzantsi Africa of late, abazixhomi abantu abatsha baseMzantsi Africa of late. Yey abadlisani abantu baseMzantsi Africa besingcwaba izolo unyana wethu ngoba kwamoya ke lozike lo mntana olapha waseGcuwa kuthiwa ngifuziwe dlisile awe noba ivile noba ive amsebenzi nabo phuma umntwana kaThixo apha eyongenisa inkonzo yeyouth khangabuye buye seyibhokisi yini indlu kaThixo bangcwele kodwa banayona bafele enkosini. I wonder le aba benze lento bona inqoko yabo izawuthini. Yebazana lisana usidlisa musana usidlisa nambe ndidliswa nje lengeleni lo nyaka kake badlisa uphopho sana usidlisa abazalwane. Intoni uma umuntu uthi udlisa umuntu no uzofumana ntoni ngokubulala umuntu? Hayi manje xa kungena ibhokisi unguwe unobangela
Yabangcona akasibuze isazela siyaphi na? Xa kuqunguluze umuntu isidumbu ube ungunobangela isazela sakho sithini apha kuwe? Kona xa uzaliprepare iyeza usazi uba eliyeza liyabulala liye emntwini ithina le nto bangcwele konakala ntoni emntwini? Hlobo luna lo mona mhlobo ngumona onjani nalo ubona ndiyawazi mina ngoba kuyagilwana nje ememoneni kugilwane nje akude kubulawane ngotheni lo caba uze strong umona ude kubulawane fire kulo ndawo fire yona awuthi fire kodwa uyenza haleluya hayi ngifuna ukukhuzwana ngwa yini Nkosi yami hayi na amshope nafana nento yokuthakatha izoyekwa ngoku hayi bazoyabona ukuthakatha umuntu othakatha ugena ntona amshope le nto bona izonceda abantu xa uthakatha ugena ntona xa umuntu esokhindlu yakhe ungazami wena iyo plan mali wakhe yakho usuqamba ugodo xa umuntu afumana umsebenzi ebezizamela ngohlobo lwakhe ungasuzama ngohlobo lwakhe ufumana umsebenzi nawe na usuqamba ugodo nitheni ngathi andisho kuni ngisho ebantwini kanti bantu jokuse ngakuni yemani yazi mna ndincoma umuntu ngiyazi uba ndingumuntu othanda ukuncoma ndincoma umuntu ethenge imoto entle ndive kumnandi enhliziyweni yami i-African yasekhaya ithenge imoto entle umuntu athenge umzi ngaselwandle opha phezulu kube mnandi i-African yakuthi ithenge umzi kwindawo eposh ndive kumnandi Africans are developing. My fellow Africans are developing. Andiyazi le nto yakho wena uqamba ugodo neteki le ndinxibileyo caba ungaba no-40 teki hayi sizoyicela ndikunike yini nikhona bangcwele andifuni ukuba ndikhokhela abantu kanti ngomonashe kufuze ba nifuze ba ubunomona ufuze ba nanamona uba unathando ufuze ba uba ngabe into embi iyosulela kanti usulele mani nazi into ezinhlezi amen haleluya amen okay hayi ndinomcimbi wokufa namhlanje abantu bakhelesa bekufeni ungafi ungeke kwiposition eright nothixo siyabona soze siphele isono niyabona abantwana namhlanje ngiziklenzela lethi ngedwa lesibona niyazi ba apha angeni umuntu ongaziklenzanga phakathi nyama ni right ngo mastanders ba xa kuthiwa uyafika ufosla becaweni ndinexhala uba ungafani ukwenza zinto zenu niyathuka pha yo iba ngathi inguwe lo ngasokwakho wena nawe uyazazi nje uyenyihoho uyenyihoho ingazithixo nyani anithathe abazane bam ndimcele uba Thixo usufika lani bagqibonzisa i-repentance uba nayo le repentance niyixhomeke kulala becaweni hayi malimcela uba anithathe manithathe mhlaseni silapha ecaweni sandinokurepenta otherwise ningazapha nina ecaweni ngecawe singekho thina siqhelile ekalo ndizorepenta ngecawe thina siqhelile xa niyafika from repentance lo gone sanuxhomekeka kwi-repentance yalapha leyo khali ixelongo saqhuba imoto ungaqamba Entlambululo hlalani ngokuhlambulula akukho umuntu ongade kuthiwa kuni unenhliziyo ucinga ungumntu kuthiwa woni unotshe ngabangumuntu yabona ngo njengoba ndizophuma ndiyonxiba le icawe ndiphuma ndihlambulukile yemani apha edolophini akuzoziphazamisa
yathi ndibuya nibe nina ninodwa ba right mina senthi yebo lento zomishiya ngoni ni right nithanda ngoba uyesu angabuyi ngakuyo kuba ngishiya andiyazi ngene dibana apha endleleni ibazani bam andixoki simani uba 100% uthi u-100% ngoba yabona ko ndirayithi nomonjolo ndiyaziva ndihlambulukile heyi phithi 1 uthi 2 minus 2 98 minus 3 95 minus 10 85 sanolinda amamthenyoma ku-40 ndithi kwami usene ungami-5 yothi 5 ongabuyezi ngalo-5 hlalani nihlambulule abazalwane kuba siyona imisindo eninayo yo hani bahle ecaweni yo ecaweni nibahle yo yemakhaya mani uzobona the true color katata thina utata bathi unje the real father apha ecaweni nguye lo yazi nje uThixo ndimcelile khona ezoyenza apha kulo ngetanga ndizonixelela futhi andifuni nimfihlela uThixo uzondinika amathilelo ndizofaka ii-chips not chips ema-chips khona ezoyifaka awuzoyibona i-chip ethile ndicela kuThixo ndifuna wonke umntu lapha ebandleni ahambe ne-chip kahle ndifuna zonke nto nge-weekend ndithatha iiship zam into ndingaziva kweza ship zam thani nomninzi andoko uthubule nosiphango ndifuna ukuba apha evekini unjani ndifuna ukwazi uba apha evekini niyamngqinana uChrist koo-ships ndingavita abanye abantu abatshoka mnandi ethi sweetheart kwindawo engewe ka-sweetheart ezingenzeka uba ngandiyeship awuthi mandinike mani ndifuna amadoda esikakhulu halleluya benithini lizwi kanani walo ndihandi libambile funa uvo benithina umqolo uLazaro ntoni umzekeliso ngesityebi noLazaro itsho mntanam verse 20 yes esangweni laso kwakudla ngokusiwa ihlwempu lithile ligama linguLazaro elalizele zizilonda lisoloko linqwenela ukutya nokuba yimvuthuluka ewa etafileni yesityebi eso bezisiza izinja zikhothe izilonda zalo ke kaloku lafa ihlwempu elo lasiwa uAbraham zizithunywa zezulu safake nesityebi sangcwala sathi sikwelabafileyo saphakamisa amehlo aso sisethuthubeni imane bangcwele abana komba intuthumo yenyama le yalo mzimba kukhona intuthumbo esizoyiva ngomphefumulo sesifile laa mntu lo uva intuthumbo ngamanye amazwi umzimba wakwamoya othi xa ubhubhayo kungene lo mzimba kuwo uyothuthunjiswa lo mzimba njengoba umuntu bangcwele ene-spirit ne-soul ne-body xa umuntu ebhubha njengoba usoul and the spirit yena engabhubhi econtinuish ungena kwibhodi afika usoul no spirit angene kuyo ayophila ngayo le bhodi likhona ibandla mandiphinde yincwadi yabaseThesalonika bokuqala isahluko nguchapter 5 iverse 23 isibonisa uba umuntu lo ungumoya unomphefumulo semzimbeni zintathu ezi zinto xa
usaphila kulomhlaba udla ngalomzimba wenyama, wona ngalomzimba wenyama. Then umzimba kwamoya lo ke ngoku lo ozophinde Kodwa ngomzimba wamafuna si-understand le nto. Mibili imizimba abantu abakwazi ukwehlula. Kukhona umzimba lulapha kuwe ongabonakaliyo onguwe. Ongumzimba ntoni? Kukhona imizimba epha ezulwini egcinelwe thina. Siyabana abangcwadi. Umzimba wakwamoya olapha kum awunguwe lo mzimba wakwamoya. Okwincwadi yamaKorinte esibini chapter 5 kuthethwa ngomzimba wakwamoya ongomnye. Kunomzimba wakwamoya olapha kum, olapha kuwe. Kuba nalo mzimba ekuthiwa sinemizimba ke isakhiwo esemazweni phezulu. Asikho kulo wangosiko lo. Niyakubangcwadi? Right. Manqale okanye manqale ngalona umzimba. Asingqamama sithi sapeshe baxanywa ngapha ngithi na next week siyaqhubeka. Manqale ngalo mzimba abangcwele. Lo ulapha kum ungabonwayo. Kuthiwa si-spirit body. Lo pha phezulu yi-glorified body. Abangcwele abantu? Lo lapha kuwe onguwe ongabonwakaliyo. Lo ekuthiwa xa kuthiwa umntwana umuntu uno-body 2. U-body 2 ngulo mzimba. Ngulo usetyenziswa kakhulu kwa-witchcraft. Lo mzimba abawusebenzisayo kwa-witchcraft ngumzimba wakwamoya. Siyabona abangcwele? Olapha kuwe ongena ubonwa ngelihlo lenyama. Nikhona abangcwele? Mamela ke. Kungelishwa okokuba njengoba singawuboni thina kweliya cala lakhe uSathane uspecialize ngawo. Kweliya cala likaSathane le-kingdom of darkness, le-witchcraft, yeyona nto umtyholi adla ngayo la mzimba wakwamoya. Mamela, njengoba thina lo mzimba wakwamoya singawuboni, amagqwirha abantu abathakathayo basebenzisa wona bewubona. Xa ezawuphuma umuntu emzimbeni ezokhwela ikheshi uba ngu-body 2, ashiye lo mzimba ubonakalayo angene kulo ngabonakaliyo akhwele ikheshi ngawo ezibona yena nala ushile umzimba ewubona. Thina amaKristu asivumelekanga uba siwubone umzimba wethu wakwamoya. Kulapho umtyholi asibetha khona. Mamela, njengoba ndizawunifundisa i-spiritual warfare, la mzimba wakwamoya uSathana udila nawo. Kambe njengoba umtyholi enekhompyutha, umtyholi sijongwa thina kwikhompyutha. Ubukho bethu ba uphi ngoku, kwenzeka ntoni, sijonga ntoni kwikhompyutha. Then xa umzimba wakho lungabonakaliyo, ugcinwe ngcwele, unyulo, abakwazi ukumanipulate. Awonse abawuboni but abakwazi ukuthi manipulate. Amaxesha amaninzi xa besiza kuwe bezoku-attack because of your spirit body, bajikeleza bancame bengakuboni, okanye bafike kwakho kunenkungu phezu komzi wakho. But take these things very seriously. Xa umzimba wakho wakwamoya une-conscious understanding of your spirit body, uyancedakala. Hence ndinifundisa ukuhlala nizihlambulula. My main purpose yokuhlala nihlambuluka, anazi ba why ndinitisha inhlambuluko ngolu hlobo. It's because now ndine-conscious understanding of my
spirit body. Ndifuna nani nibe ne-conscious understanding of your spirit body. Asimkanga phaa kuLazarus ugqibela ngayo, because abantu sebelimala nje beyaphaa kulaa ndawo abanalwazi. Umntu bangcwele makawazi umzimba wakhe wakwamoya. Siyabhala bangcwele, ubanike nafunda ukwazi i-operation yomzimba wakho kwamoya, ninqobile umtyholi. Njengoba sisona ngokucinga, isono kuThixo sibonwa nge-dots nguSathane. Xa wonayo, there is a dot echaphazela la mzimba ungabonwayo. Ndithi wena idot, wena mntu wonileyo oyiboni idot ekuwe. Sibona abantwana? Ngoku uSathana usibetha ngeziya dots, ngeke ukwazi ukulwa naye une-dot, because i-dot sisono sesikabani sesakhe. Wenza ndiyabona wenza noThixo idili yoba owakho ngapha owam ngapha. Ke ngoku masohlulelane ke, wonke umuntu onechaphaza lam ngowam akanakulwa nam. Indikho abangcwele, wonke umuntu onechaphaza lam ngowam akanakulwa nam. And ibe ithi iBhayibhile akukho umuntu ungenasono, which means bakanjalo singabakhe sonke. Libuleleni igazi likaYesu bazalwane, nina yabazalwane, le nto ndithanda ngayo iserious. Libuleleni igazi likaYesu. YiBhayibhile kwincwadi yeNtshumayeli chapter 7 verse 20 ithi akukho mntu ulunge kwaphela kulo mhlaba angoni. Alo Bhayibhile le? Yincwadi yeziKronike zesibini chapter 6 verse 36 kwi-brackets ithi kuba akukho mntu ungoniyo. Indumiso zikaDavide 51. uDavide wenhliziyo kaThixo wonile phaa, ulele ubani? U-Uriya umkaBhasheba. Incwadi ngani verse ulele bani? Ulele uBhasheba. Ile nto homosexuality ke ngoyeChotho. Ulele ubani? uBhasheba umkabani? Umka-Uriya. Okay, lo athi uThixo yindoda inhliziyo yakhe, ekho noThixo nyani nenceba. Uthi uDavide phaa, uthi ndikhawulwe nguma esonweni. Usho bani? Kodwa uthi ungamsusi kum. Imanga le ndawo, ndikhawulwe ngubani? Phi? Kodwa ungamsusi umoya wakho nje. Uzawuthula kanjani umoya engcwele esonweni? IBhayibhile kodwa inzima. Uzawuthula kanjani umoya engcwele esonweni? Uthi mangamsusi kodwa ndonile ndilele nomkamntu kodwa ungamsusi. Davide yayenza into. All right, ndifuna unipha nje into ecacileyo but ifihliwe kwabanye abantu. Yincwadi kaJohn, mandicela ngaUJohn. Yincwadi yeProverbs chapter 28 verse 13 ethi osigubungelayo isono sakhe angayibona ntoni? Ke yena osivumayo asishiye uYehova womenzela ntoni? Ibe seyisithi ke u1 John chapter 1 verse 8 and verse 9 ukuba sithi asinasono siyazikhohlisa, inyaniso ayikho kuthi. Athi verse 9 ukuba siyazivuma izono zethu ulungile yena uthembekile ukuze asixolele izono zethu asihlambulule kuko konke ukuthi manje ukungalungusi kwethu. Uma ngaba sithi asoni simenza ntoni? Ixoki. Uma ningabamba ezivesi zezono kungathi hayi
khawufunde yona verse yesono engithandayo Romans chapter 7 yo kusho Paul pha yayinzima into yesono inkalakatha uPaul khawufunde lenkalakatha Romans chapter 7 from verse 14 imvelo yomntombani siyazi ke ukuba umthetho ngowomoya ingabe ngonomncoko mntanami incoko yavela ncokole kwezindawo kusho banyana wenziwe ngamancokoli bale manje bayincokothanda uncokole nefuno la kakhulu noncokola uncokolisa imvelo yomuntu embala ngifuna lani ba yabona lanto yabona bangcwani yabona iBhayibheli lendala sanohlukana leBhayibheli lendala incwadi yentshumayeli ithi ubuathalala bomuntu necebo likaThixo intshumayelo le iyodwa awukangeni kwisentence isihloko which means singama-athalala kodwa noba singama-athalala singabecebo likaThixo ngoku noncova incolo nangabisayichaza uba singama-athalala ecebo labani likaThixo kodwa ugudu kwenye izinto uba uvala ityekeza ya kuba siyazi ukuba umthetho ungowomoya kamnandi ngowenyama ya uthengiswe ngam ndabaphansi kwesono uthengiswe ngengama ne uthengiswe ngam Okay. ndabaphansi kwesono Jongani bangcwele ilanto iyathetha bangcwele sathengiswa nguSathane saphansi kwesono yamana kuba oko ndikwenzayo andikwazi mna kuba endikuthandayo oko andikwenzi yabona ungasenyaniso apha kunapha ebandleni niyafuna ukuphila ubungcwele uba kunento apha ebandleni nifuna yini Nkosi yami lento kaTata kanti into yami lento kaTata uyafuna but hayi awenze isho Pawulos akusho mina endikuthiyayo oko ndiyakwenza ufele wenze lento anizusela ozokuseleni anizushaya sokushaya lokho abakushaya bendenza lento leyo lokho abakushaya bendenza lento anizulala nami betheze yabona lento wathuka so10 iya ukuba ke endingakuthandiyo ndenza khona oko ndivumelana nomthetho ukuba mhle ngoko ke ayisendim osebenza oko seyisisono esisimiyo ngaphakathi kwam kuba ndiyazi ukuba ngaphakathi kwam noko ukuthi enyameni yam akumi okulungileyo kuba ukuthanda kukho ukubakho okukhulu uyakhalela uyanqwanela ukuba holy inhliziyo yakho iholiness uyanqwanela kodwa kebona ukukusebenza okuhle andikufumani kuba okulungileyo endikuthandayo andikwenzi khona okubi endingakuthandiyo oko ndiyakwenza ukuba ke endingakuthandiyo mna ndenza khona oko ayisendimi okusebenzayo oko seyisisono esimiyo ngaphakathi kwam ndifumana ngoko lo mthetho ukuba kuthi ndifuna ukwenza okuhle kusuke kubekho okubi kum kuba ndikholele nomthetho kaThixo ngokomntu ongaphakathi kodwa ndibona mthetho umbi emalungwini am usilwa nomthetho wengqiqo yam uyacaba bangcwele yona ngozi ngalamalungu wethu lamalungu ekuthiwa ngamehlo ayasonisa amehlo akujobisa izinto ebemele uba xa ungajonganga usindile phi esonweni ziyanisonisa indlebe sisivisa izinto ngoba kuthiwa bengingayivanga le ngengajobekanga impumlo yabona pasele njengoba ndiniyekisa unyama zamasiko uqomba bongamenyanga emzini kuthiwa beswethu ngapha luze ulandele uyodla inyama amadini uba zitshempumlweni nato la esalo elavumba lenyama ezila inyama yesiko tshempumlweni yofika ngqo wona uyithimela emthethweni wesono lowo
umlomo uvela ukuthethise ke ukuphula abantu ohathi apha ekuthetheni lo ave hayi bangcwele have ndirhali deliverance yomlomo yabona kule apha kwishi kufuneka deliverance yomlomo apha kwishi ishi ziyagibisana manje khala umuntu akayihloli uba ayophuma ku hayi mani into yena wakathi zishi amala amadolana lento fundo kubomana umama lento ayini bazalwane khawuthi into azoyikhupha ungumzalwane ukholwa uqala uyicikithi bathixo ingaba umuntu ongumKristu angayikhupha nalento izawufika phaya khona ingaba uKristu wami angathetha ngohlobo ndithetha ngalo kuzini na ndiyawabona amehlo bangcwele cause ungajonga amehlo wakho angamafethe umuntu amehlo wakho ungajonga wone wedwa angaboni umuntu utheni umhlumezeli indlebe ungazivela wedwa wone angaboni umuntu nempumulo nansi ingozi ngoku ngumlomo leyo uyabagqiba abantu umlomo wakho hayi zonke ipoli phasi bangcwele azinamuzasa nezandla ungaphatha angaboni umuntu ongamphathanga uba uyona ngapha is only nomphathwa nomphathi cha abanye basinde. It's a battle between the pather and the pathwa basinde abanye apha esandleni na xa ucinezele umuntu ulovayo uba hey undicinezele noke ephopho omnye ubonise kaniyadlala akazi ba hey kublind siyavana so kulamalungu wonke akukho lilungu bangcwele eliqhekeza umsebenzi kaThixo njengeni siwashipa ngalo mlomo kwaona tuphinde siyothini sithandaza ngalo mlomo tuphinde siyothini shumala ngalo mlomo tuphinde siyothini bangcwele body parts in fact nalanda abantu bayoyika iyathethelwa umlomo awuzofuna ukugijisela nje bakala umlomo uyoxoxa la ndawo ingozi umlomo niyabona umlomo ncane yona organ enters bathi bani incede bangabe uthi uyenza ayisuse belomo yenu okanye ayivale njenge science ibandla bangcwele ubona bathixo ngebani kude this organ did you pick up do you know how I survive no the man ikize impoqo kumqomo yeyi le ifuna ndiyiphindisele ngantoni kwangale mpoqo ndikoma indibethe ndisithenge ndingayikhuphi lento umtyholi ebeyilindile xa uthetha kanje ndiyanifundisa ngoku zekakade umsindo uyandiva khawuthi manxa ucaphuka yabona ndophinto ezithu xa ucaphukile don't make a statement xa uvuye kakhulu don't make a statement ezobhatyaza zoyithuwento xa unovuyo olukhulu uvele uthele nje carelessly ngenxa ntoni yovuyo olukhulu naxa unomsindo omkhulu linda uzokhupha into right uyicingile bazalwane have ndinifundisa mani yandivana nibawe lento nixelwa ndinike niyenze le ayifuna Bhayibhile uthi uMadikiza xa unomsindo avoid ukuba ukhuphe ntoni isithembu uzawuzisola ndiyazi ba sometimes xa sele uwethu uthi amanokutheni malomke yonto ndithelele mali hey uzincedile amazwi owathethileyo sometimes ukhale wathi ukwatsala awasatsaleki ukuthi manhlale indawo yomlomo umlomo utheni nalo ebazalwane ndiyanicenga namhlanje
mani khani ufunda ukuthetha. Akhona amaxesha ngoma nobe wathula ke nobe wathula akathetha. Bengekuphethe babe wathula. Akathetha. Ingabonga pha komama. Phela uvela umuntu uvanga. And bana bangcwele izArab eziphiwe. Talente ngezithini. Phiwe izArab. Ka yewe mana kuphiwa kwenu na kusebenza right lo mani phiwe wona mani. Because le ngibone phandle. Hey, umfazi umsebenzi onza umkama. Hey ngwenze. La nto bangcwele masishaya izandla omama. Hayi bashaya izandla lo ndawo. Ubona phansi. Ekseni funeka hawulile azive ntwana. Funeka hawulile umama otherwise kungonakala endlini. Therefore, but yohlulani ukuhawula koqeqesha. Siyabona ke ngoku kukhona ngeke ungumama uhleli nothobile. Nosakhe ucuma ove uthuleke tu. Akakho umntwana ovulaza lencolo straight and umuntu ogudi lanto ngumama. Itheka ngathi nasiyayekelela. Thina ukhonze kodiva betha. Chokubekani. Qoshela. Nengo ngalo umuntu every day. Tabetha man. Awudakhala amakhono lo undiyabetha lo. Nalo wabetha nokubetha qwa. Ngiyabe. Sevana. So ngifuna abantu bangomama engathi xa sisepulpiti sikhweleka ngoba ngathi asibacingeli. Akekho umuntu wenza umsebenzi omkhulu njengomama. Kuthiwa ngosuku yena angazi ba amazwi akhe funeka ephume kuye ngosuku kodwa ambalwa wethu manika omama nomngxolo upha. Khangqolani kakuhle nongade none kaloku bazalwane. Umsebenzi wenu ubani lungisa imeko ningxole. Hey man, hey, angazothanda emveni komama. Ini uphuma pha ingxolo ngoba uyagumbi nothazi mama. Umama bengangoli. Ubelungisa isimo that's why noThixo uzofika umoya ngcolo vela afika avulele pha because besenza into enhle xa iqeqesha umntwana ngokungcola. Siyabona bangcwele andifuna uthokela bandaka lo sikelela abantu ukuthi masivaleni ilomo. Cha abantwana abaqeqeshelana ababeli bani. Nikhona bangcwele masindla phela emlonyeni. Yabona ukuthi uyancenga bangcwele phela emlonyeni. Impuma mlomo yethu. Yabona ngoku kunabantu bafike abaqala ubanatha bebandleni ake baphakama babona baqala ukhoza nathi nje wathi izandla into qala banapho lecawa ukuphama makubona baphama makubona yemani yake nabo nosisi ebangcwele khali ke ninzi pheni lento ndiyanicela ngoku noba ke awudalelwanga khali ndiphela ububele nibeleza lama bantu ngifuna babuye abantu next week sekutsho mna ngoku mababuye abantu next week beve kumnandi bale nkonzo nobubele babantu bale nkonzo. Yobashe bamqala senze aramntaba engazi umntwana ngashongo. Ebuya ganpono phela bale tsawa. Hallelujah. Okay. Masigqibele ke ngoba ngifuna sokugqibela ngayo nanto yami. Bantwana lento abantu ngithethe kanje. Andifuni nizipanishe ngesono. Njengoba ndishumana repentance nje ndishumayela with wisdom. Andifuni ndicreate apha ecaweni into ezokwenza abantu balecawa baphile kabuhlungu bona. Bona hayi kwezinyecawa noko hayi awudethethe kanje utala nokudeca bomla sophila apha nathina. Siyavana right. Understandani bangcwele ubungozi bokungawazi umzimba wakho wakwamoya. Ezi body parts njengoba usoniswa ngamehlo. Siyabona bangcwele kuba khona idot kulamzimba wakwamoya owenziwe kukona kwakho ngamehlo. Njengoba wone ngendlebe kuba khona idot kulamzimba wakho wakwamoya esendlebeni yakwamoya. Xa wona ngomlomo kuba khona idot emlonyeni walomzimba wantoni
wakwamoya njalo nalandawo xa une ngayo bakhona idot kulandawo nangayo noba yiphi. Amen. Mamela ke when xa siyokwenza iwarfare uSathana akabezisokolisa ukhangela idot yakhe cha athi ngeke andibethese ngentonga yami. If you are living in the glass house, don't throw stone. If you are living in the glass house, don't throw stone. If you are living in the glass house, don't throw stone. If you are living in the glass house, don't throw stone. Yemntakwethu sukhokha abantu ngamagade usesendlini yeglass. Yiluphuma endlini yeglass xa unomkhuba wokukhokha abantu okugibisana abantu. Uzawusuka umuntu ngelilitye lakho alibuyisele back qhifi indlu yeglass. Uyandiva? Xa siyolwa noSathana lumkela ukuyolwa noSathana usenedot yakhe isono. Okay. Igazi lika Yesu, the blood of Jesus. Hey, leveki yonke niyaphosa man. Leveki le yegazi le. Ndiyanihalisela. Le veki sidila negazi. Ngifuna umtholi ndiyam apply uba akazosibona man. Akazosibona leveki uMr. Mtholi. Mr. Devil, come. We are waiting for you. Yabangcwele, ndifuna nibe libandla man elingothukiyo. Siyavana? Then namhlanje ndifuna nazi nibe ne-conscious understanding of your spirit bodies. Yazini bangcwele ubukho bemizimba yakwamoya. Njengoba abantwana bami bezoweshipha ngoku, abaweshiphe ngale mijogo lemizimba. Siyabona? Le mizimba abazoweshipha ngayo akuyo mizimba not abejogileyo. Bazoweshipha ngantoni? Nge-spirit bodies. Njalo ndime phambi kwenu lo mzimba nojogileyo bangcwele ngeke lo mzimba ube so powerful kanje so dynamic. Niyayiva ndephuma akukho modikwayo yini? Ha? Unolam ingathi wangayeki. Ingathi wangayeki manje itsho kamnandi lento. Jongani bangcwele. It's because I have a conscious understanding of my spirit body. I am aware that there are many sins that I might have committed yesterday, knowingly or not knowingly. The matter of fact, but how comes it that andime phambi kwenu nani yabona mane yintoni mangcwele xa ndime phambi kwenu ndinge nguThixo ngqo? Andoni? Am I so perfect that I don't commit any sin, any mistake? All right. Nansi into endifuna niyazi ngam. Nendifuna niyazi nangani siyefana. But mna my conscious understanding of my spirit body yenza ndizazi uba andinoma phambi kwabantwana bakaThixo ndisisingcole esinje.
Uyandeba ke ngoku? And then izoqala mina kodwa ke masirepete incumando noveni benamandla basanje phela phambi kwenu ngoku. I'm aware kokuba umzimba wami wakwamoya ngeke ndidile noSathana akhothame ndinechaphaza lakhe, be it a spiritual sin or a physical sin. Into abetha abantu ubungcwele bazenzela abantu. Bazalwane, the purpose of the blood of Jesus is for our sins. Igazi lika Yesu alenzelwa enye into. Okay, hey, vele shimela into phezulu into. Umuntu oyiswa uThixo tried uAdam woyiswa sisona. uThixo wavusa abantu ngosete unyana kaAdam, imbewu yaphela kuNowa, abantu bona emva kwaNowa uThixo wavusa abani umlebo ngoAbraham, abantu bona uThixo wavusa oMoses wabanika imithetho bona abantu, wavusa uJoshua wanika imithetho bona abantu, wavusa iJudges wasinika imithetho sobona abantu, wavusa iKings oDavide bona abantu, wafaka abaprofeti bakhe abanomoya bakhe bona abantu. Nikhona abangcwele? Kwathi ba emhlabeni into enenyama negazi incanyile. uSathana into enenyama negazi ayikwazi kumoyisa. Then uThixo njengoba uSathana wangena ngomfazi, yabathanda nomama, ngacuma ndabacela lo mama, yabathanda mama. Njengoba uSathana wangena ngoEva, wathi uThixo lanto ndenza i-reversal process, ndizobuyisela umuntu kwisimo sobungcwele kwangomfazi. Lanto imithiweyo inguThixo, ingumoya, uSathana ujongela ingaphandle. In other words, wayeka wavula uThixo, uSathana wajonga uphysical body kaYesu. Akukho nto abangcwele uYesu engenzekanga. Uba ngaba umuntu wancwaswa noYesu nama wancwasana nazi not ngozange ngiyibona mina nalanto wayibona ethi uYesu wancwasa. uYesu uyabona wake wazama anisuxoka iBhayibheli lifuna wrong party, but kuba wayinale nyama sinayo sivana, akukho nto angayiviswanga noba akakhangena ayilandele. Bakhona abangcwele? Amen. Ilast uyayazi uYesu kuba isegazini lenyama nomzimba oyikuwo. Umoya uyawazi uYesu, ukuxoka uyawazi uYesu. Yonke lento wena ocuma ngathi inkulu kunawe, Jesus knows. That's what Jesus died before. Ukuthakatha abangcwele uYesu ubazi ubugqirha bebenzwa awahleka amagqirha njengami vele wahleka njengesAram. Awahleka amagqirha Yesu engaziba ngophathi bene phaya uyawabona uyaweva naxa izama ukuthetha ngaye ehlangane phaya emkhathini uyaweva uYesu abana wahleka ngesAram. Kodwa kufuneka zonke izinto eziza kwehlela thina benyama negazi ezivile, so that xa sithetha ngepower of the blood of Jesus naziba nenza ntoni bazalwane. Yo Thixo, hayi lento balaza ngosifo besibuye ingathi ibalekile kodwa ayibalanga njengalensiyenzayo ngoku, because le yabantu abazawufaka yasezufa thina sesifulile le engicane ngayo. Kodwa nje ithi nje bangcwele nje ba nombothwa abayifa behleliphi besityanto libhekile kwaphambi kwethu hlobo loni. Amen. Yabazalwane jongani, uba nika understand le ntshumayelo okanye lemfundiso ye conscious understanding of your spirit body. Akafuni uSathana abantu bayazi le information uba kunomzimba wakho akungona umzimba oza odetermine uba uya kweliphi icala. Le body bangcwele le yabona ngo
iyofika itshokuthe ihluthi ithini iphele lapha kule body endifuna uba singathi sihlala kuyo ngoku more than this. Yile body bonke abantu abafayo belahlekiswe nguSathana isebuhlungwini because isoul nebody yakho xa ebhubha umuntu umphefumulo nomoya awufi kufa inyama. Then ke ngoku le body le esingubody 2 yile edibanisa isoul nantoni nespirit. Xa ufayo ke ngoku kufuneka leyo kulendisha kwelacala because leya ngane nitheni iphelelwe. Then ke ngoku qaxela ngospirit body lo yibody elapha kum endimnqa efana le enamehlo inendlebe ina everything. Then ayikho glorified yona sivana iyokusebenza xa ndisekulo mzimba wantoni wenyama. After my death kune glorified body le ezawuthi qhalatha la glorified body okanye la mzimba lo sisakhiwo ngulo endizawungena kuwo ndiyohlala esihogweni ngawo. Umuntu akafi bazalwane, ngithi umuntu akafi. Ngithini safumana wrong information. Ingabo mthina abantu bamnyama. Sazi ba umuntu uyafa njengenja aphelele njengenkomo. Akukho njalo. Akukho njalo. Umuntu akafi. Utshintsha kwisimo angena kwesinye isimo. Usuka kwelinye ilizwe lenyama aye kwilizwe likamoya ngomzimba kamoya. Nibona ke bangena uSathana edlala ngabantu kangaka banale nto bahayi wethu xa ndifila ndiboni andiva. Yabazalwane kunendlebe umzimba lowa unendlebe zelacala. Nansi ke into embi Thixo ufile Lazarus ndithi ebekala mnandi ehamba ipati sheshe imoto ehlala kwe ilaguni umuntu ethiwa Lamborghini ntoni imoto zenu ezo zinto eqhubeza imoto lo mfo nanje ayisho iBhayibhile qha ndiyamcinga ngendlela wena yabangcwele baninzi abantu endinosisi zifana ngale ndawo baninzi abantu endibasizelayo abaphoswe yilento yegazi likaYesu abazawudlela ubomi babo bona phakade kwindawo yakujiko ezamazinyo kuba ayishunyayelwa lento yesihogo. Yabazalwana isihogo masishunyayelwe. Xelelana abantu okokuba umuntu ofengena Yesu akayi kwindawo yokugqibela usayolinda kwiprison. Iprison yakhona sisihogo. Njengobana la madoda abhubhayo kudala ahleli phaya bathi niyaqhathwa nina xa ubhubha uya kwaba omkhulu. La ubhubha ndiya kubani baba kuma wethu apha mawethu. Yabazalwane xela nabantu ba akukho ndawo yamawenu hodwa. Akukho ndawo yodiba phaba hayi ofileyo kwamadiba uyangapha okwachezi uyangapha odlamini ba ayikho. Iqatho mayilungiswe lonto. Lungisane lento yesiduko. Isiduko yiphalapho basinisela inyama ninikana amanxiwa. Cha. Igospel ilimele. This simple gospel that I'm preaching, you're the best gospel ukuthi. Bangapha abantu abafayo belahlekisa ba hayi uyojoyina amawabo. Ephi. All right. Amawabo akhona. NginguMadikiza, ndingutiyana uzengele mahlangabeza uNkomozi noZulu.
xa ndibhubhayo othiyane ndiya kubo ngothiyane abafele enkosini. Yonke into lithiyane uzekele mahlangabeza ebimosha abantu apha sazi ndibone mna ndisho qho basidibele ndithi masekele masibulisane ongose lapha asazi after death siyapha. Njengoba kuthiwa pha uLazaro lesityebi wasekufiwe lo muntu obedla kamnandi uqhensa kubi ngokubuye kweliyacala lo Lazaro ebehlupheka enesilonda kwelacala ubekwe kwisifo sabantu sikaAbraham. Maybe you don't understand ba ithini ke ngolento esifuba. During that time bazalwane ndiyantisha ngoku apha emhlabeni bekunendawo kuthiwa yindawo yabafileyo. Wonke umuntu obhubhayo bengayizulwini. It was like a crawl. Yeah? It was like a crawl. Yabona isibaya sinamagate amabili. There's only one gate, one entrance. Then ubuxa ungena phaya kula crawl kuthiwa iAbraham bosom. Xa ungena phaya igate umuntu ebesijika ngubani nguSathane. As much as Abraham befele uThixo bebenayo inhloko le phaya because ijiko bani zikuyo. Then what happened? There was a gulf. Bekunomsanza obukhoyo pha. Ngamanye amazwi, if it was a circle, bekunecala labakaSathane necala labakaThixo. Nyama nam? Right. Yena xesha izitshiko zobani zokuSathane. Okay. Ngoku isityebi njengoba kunomsanza singaphaya besidla kamnandi kuhanjwa ipati kubhiyozwa sifundile sime eParliament sinika ispeech. Ngoku sekufiwe phela loo nto ngoku la Lazaro ndini obehlupheka uhlele kwindawo njani right. Sithi sityebi khawuthi nkqu ngomnwe nje kuba nditheni ndiyathuthu bazathi because bangcwale phaya ayingomlilo nje yintuthumbo ungcono umlilo phaya bangcwale khona abantu nje abahlala behlathwa asazi uphumle. Imagine 1,000 years every day. Ndithi baya bandihlele singcwabeni ndithi lost ingcwaba uba ngabe bengakhona ngondithethayo iyatshutshiswa ngosimncoma pha abakulomama abekhula naye abembi akatsho umuntu wankosi ukuhamba biyeka ndoto indigqibile bobuxoki. Shine mfana wami uva kabuhlungu umuntu ose engekho uKristu. Mandelana abantwana benu because ayishunyayelwa lento ezicaweni. Mandelana inzala yenu andinqoneli mntwana wami endimzala ngokwenyama nendimzala ngokomoya ongafa afele esihogweni. Bazalwana yinhlungu endidlayo because ayishunyayelwa and umSathane ufuna abantu bafele eziyolweni. Uthi impethu yaphaya ayinamlinganisele phaya bangcwele bangcungcuthekiswa abantu niyayivana lento. Hey, xelelana abantu ngesihogo bandlala eChristbody. Don't be silent at a time such as this about the life in hell. Ukuphila ubomi singungcutheka for 8 years spiritual mathematics kubhetele kunomuntu osele na 300 years wafayo ebuhlungu on day-to-day basis. Ndiyazi bathina amaKristu siyangcungcuthekiswa imeko zokuphila kwethu asiphili kamnandi. Yiyo loo nto uSathane ufuna uba asikhwebe ngokubona ngathi aba bakulacala baphila bhetele, but after death
ngabona abantu basengxakene ngaphezu kwalethu. Nyamezelani ukungcekiva ngenxa yegama likaYesu. Ngoba wahlalwa yintoni suphuma kule nqwelo kaKristu. Tshutshiswa ukuyo, phathwa kabuhlungu ukuyo, viswa ububi ukuyo, ungaphumi kule nqwelo. Ndiyazi manje bani lapha nizozikhalela nibethekile but you are better than umuntu ohlala esiyolweni eziyesiwogweni after his death. Yini madoda? Uthi Lazaro, khawundincedele ngoku kuba sendilapha. Ngiyoxelela uyolo ba hey bangamseza kule ndawo. Uthi uthetha hayi uba ngaba bamvanga oliyolo lo endimbekile epulpit ovangelayo akuzusuka oseni kwelicala aye kweliyacala. Because umzali unenimba uthi kungathe kuze nabantwana bam apha uqabe inimba ipheli sawufile nanganamzimba Thixo wami xa nditsha kanje manditshe ndodwa ndingathi nenzala yam. Yo le nto ndishumela idelekile yazi kwamoya. Hey bazalwana, ake kushunyelwa abantu ngesihoko. Makuxelelwa abantu, bayaqhathwa abantu, mabangafele ezonweni abantu. Isihoko zona isendisa kuso mna qha. Ufuna undivileyo ayevile xa eseyisishiba hey wayitshila utata uba ukuzilibazisa ngeziyolo nobuhle nobumnandi belihlabathu then ndakufa ndiye entuthumbeni. It's a waste of time. Namhlanje xa sizawuthandaza ndiyazi uba ngoku lapha ngenxa yesono sakho osenzileyo yani ngalofe ngoku unethamsanqa uma uvele message useneshance yokuguquka. Abanye bayivanga le message so that baguquke before they die. Nethamsanqa wena uviswa izinto ezinqabileyo uselapha emhlabeni. But before we pray, have a conscious understanding of his body. What do I mean by repentance? One word. Repentance is nothing else other than ukuqinywa with dots. As dots zokona awuziboni because bangcwele amaKristu ajonga isono soqeqezo. Do you know why sisibeka phambili soqeqezo? Sihave because sibethe abantu ababini ethe ku but asohlukanga kwesinye. Umona bangcwele, umona ukuhleba inhlebendwane idoti yakhona ikhona. Usathana kabe sajonga idoti yombulo le idoti as long unedoti awunolwa noSathane unekhapasi. So the reason why ndilisa ku repentance ndifuna umuntu azuba as long ndingumuntu ndinenyama negazi ndingumona ndinifundisa ngami naleka makuthi apha emva ndifundisa ngami ndithi ukuze ndime phambi kwenu ndine confidence is because ndiqale ndaya ngalo mzimba wami obone dots mabala okay kosi autolisa
chance umuntu azikhangele before kushuna yena. Bangole singaboni. Ndinibonisa iblanket esayifumaniswa nguRhulumente. uRhulumente wethu has added value. Awundibonise, awundibonise. Ndifuna abantwana namhlanje be-serious nge-repentance. Awundingubo yokuqala. The first blanket. Zinofana bayi-4, balekani. Ndifuna abantwana nazi uba apha eMzantsi Afrika udlalo. Siyarepenta ngoku. On a serious note. Jongani bazalwane. This is what is happening in South Africa. Abayi-4 ibambe nithi. Sina namhlanje udlale xa uthanda ukudlala. Sawurepenta seriously and thoroughly. Ngiphele bantu abami 30 minutes yonke. Because nani nihlabela apha nibe ni clever. Ngixolele. Bazalwane bami, sokhibandla ngosevana. You are busy with the church. And that's why ndifuna uzomama neqho. Apha ekuseni. I want to make sure when you figure early. And you figure early ifumana 10 isathe. And xa bangcwele usathana this year uzawubetha uDecember elazi libandla. Ndifuna amadevil worship la thunya apha ebandleni afike kumem naqala. I want to understand about leliphi devil worship elingana amandla ukuthi sakume uqobo luphinde after ndimkile lumosha inkosi into lapha kulibangcwele qha ngifuna repentance ngoku ningake nivume ayilo devil worship olithunyelwe cawo abanye bakusande school abantwana basizizwa becaweni zilimele inkonzo bazalwane. To be honest, the more ibandla line power, the more kuziswa inkunzelo. And sazuyivela nishunyana kwaza lokho anemali amagqwirha bhatala lishilo sivakalayo anganiphi 20,000 ngokuba ngandiyeke ushima hohlolo lwami mawuziqhenga lo mali yokuxoka Satan loku lidla amaxolo shawani bangcwele ngoku singena ku phase 2 othi musa ucinga ba xa useMzantsi Afrika usafe esonweni. The reason why I go this specific, the book of 1 Corinthians chapter 15 verse 56, Amandla esono ngumthetho. Into eyenziwa eSouth Africa kungabikho lula ukuphila holiness ngumthetho. Masiyeni bangcwele. All right. Okay, manje yeBhayibheli kancinci. 1 Corinthians chapter 6 verse 15 up to verse 20. No, 1 Corinthians chapter 3 verse 16. Uthi anazi naba imizimba yenu itempile engcwele ohlabani uthi uzobona ngwani uSathane uhambele ngavesi. Right. Uyazi ba umtshoni esona sono sikhulu sisono sombula ndithi why sonisa abantu ababini ethe go, which means xa uMzantsi Afrika uvulele i-abortion ikhupha this spirit. Nasbo sifika senze ntoni iqweqwe apha ngaphezulu ngumbulo lo owenziwa intoni abortion. Akekho umuntu abortwa ngekho umbulo uqala whether adultery. Then izange abantu apha ngaphansi kona ngoku zani abantu abaningi noma bayi-10 balekani terefnani ni-reference niyani balekani Sunday school balekani ngena phaphathi kona ngoku balekani abantu abami balekani okay. Yes, boys and girls. Masiyani number one balekani number one yo number mkhuzu ke lowa hayi mama mkhuzu. Okay, bazalwane sithi aba nami ngone inkosi bandami inkosi boy lo vele isiqhezi space
Bangcwele, andifuni mna ndiyititshala, andithi ndinititshala into yiyo kunje eMzantsi Afrika. All right, mayisuke le nto kancinci umntosho mamveni kwami uthi ndimvele ixesha lakhe kodwa mandilidle madolo ndiyafundisa nje. Into kabe khona into elight, into eyipila nje emhlophe bese uqala ngayo. Bazalwane, before idemocracy eMzantsi Afrika singathi inkonzo yayigcine in the atmosphere ubukho bukaThixo, ubuhle bukaThixo. Amen. Amen. Then this is what democracy did. Masele ngoba yile ngubo ngoba phela amabhulu wakunje selaba yinto emhlophe le. Amabhulu bangcwele ayisiphethe ngeapartheid engasiqalapi. Sanga siphatha kuhle amabhulu but asiphatha ukuhla pha phezulu. Akhona abangcwele. Amabhulu asiphatha kakubi enyameni. Kodwa umoya owawusebenza ngexesha lamabhulu wawumhle kuba amabhulu blessed sarafika kuba as a covenant from Jan van Riebeeck. A covenant was made with God. To the apartheid regime, a covenant was made with God so that noko apha in the atmosphere noba sicenezelwe ngoku-apartheid but apha phezulu xa sikalabani kuThixo. Nikhona abangcwele? Then this is what happened ngo-1994. Fana lemdaka sifana lemdaka faka leya ngo-94. Niyabona abantwana nisithi abangcwele ngoba siyasuffocatewa. Nishokile la moya wokukhonfizisa ngolo suffocateayo. Kuthe kusenjalo kwakhululwa kwakhona ngoba kuthengiswa imizimba. Faka beka zobanika intolo zobanika abantu amam oleke lento ndifuna ibonakala lento. Bazalwane, these are the messages ezizawuninceda not the prosperity in better and abantu abanishumaza ngesono banenza nisikhondene. Ukushunyezwa ngumuntu ongazi into yena akaboni akeva zinamehlo zitheni. Mna I am an apostle, ndiyanipostola. Siyavana? I don't evangelize you, ndiyanipostola. Umpostile akabethi sona phela angachazi uba sewusesoneni wenziwe intoni. Ngoku ibandla lisuffocathwe ntoni ngumoya wentoni wokuba urhulumente wethu ekhule ntoni qho abortion wafaka phezu kwalentoni uthengisa umzimba. Xa bethengisa umzimba abangcwele Nkosi yami ungazi imimoya njengoba bezoneka phaya la moya wokuzoneka basazoneka ngemini but usakhona umoya pha in the reality. La nto abayenze ebusuku beze sukuma xa bemkile bona imkile la moya ukhona ongeze phezu kweleya. Nangoku nakungafata ngene emthatha manje uthi ungene emthatha inyama ithi ndikhona phuma fasting enzini ngene emthatha ubethwa ngumoya ukuphezwa kwemizimba. Jackson njalo wathi indoda mayilala enye eseyi-US ke ngosapho ngazethi kube ingoma emnyama ethiwa ikhona yothi kube imnyama nje sibonise le ngozi sapha khosina zathina ayikho emnyama babandazana into ezinyama zininzi imali lekasisithabu singoku ibrown ibhetele asebenza no-brown no-black ndifuna nibona. Okay, oshimwana abantu bakhululise becala icala njani Nkosi yami. Hayi lijoke ebangcwele i-homosexuality le ndiyenza mnyama isitabane futhi andaba kutheni ngathi ngifaka u-social work nje ndifela nami uthi abangandifaka manje ke lento kana amadoda la kanti igezele nami
kuthiwa ngishumela ubike zitabane uthani manje ngafani ngifuna nami kuthiwa ndithuke imini yonke uthiwa Madikiza uyatrenda social network wenze ntoni ushumela ngezitabane yo wenze kakhulu nje umuntu ongcwele and ke ngoba ngixoxa ngamini yonke sendivendale kwami ndihleke idatha yakho phone ne-Wi-Fi ke umuntu andithuka ntoni ngedatha yakhe yazi umuntu xa ungena usijongo kokuthi hayi igama lokho liyatrenda uzima lithenda ngantoni if litrenda ngokushumayela liyashumayela because khona abantu ngokuthanda sathema kanje iphepha eBhayibhelini subani basanda ngamagwala makuthethwe ngawe kakubi utrende kuthi uthe abantu bazitabane ecaweni ndisatsho ubusisusiso and okwesibini mna ayiwanda ngoba lo rhulumente moyikayo ongathi hamba iBhayibheli ukugwala yintoni jonga abangcwele jongani yiba nescripture man uthi according xa uphaya usecourt ungafuni igwethe uthi according to nayibeka umthetho ugqotha phaa uthi wena according to the book of 1 Corinthians chapter 6 from verse 9 it is written in the book of Romans chapter 1 verses bayakota ngapha ukota yakho ngapha ubona lo mkota akazukuthathela na soze ndiba ningamagqotha ndinifune mna uba ndiswekhothe ukuthi khona abantu athi uThixo bezamasikizi indoda elale indoda ndibanjele lodwa ndifuna ukugqwetha xa lithetha igqula ngapha ndithi it is written ya anamfundisi nina ingathi ndifuna umchallenge urhulumente makabanga and bangcwele xonke mna kungafuna amapolisa azondibamba ngeveni abathandazile ngeke ndibanje wayidini futhi ndingathamba tata ndingathamba sabe ndibonisa ndifakwa phaa evenini mna hayi sabe sithole ndibonisa ufakwa mna phi andisibe ndilo bane mandilinene ndingene nje ngabakhoshi kapapokhoshi ikapopokhoshi ngabakophashi yematata bakuziba language imnile ndithi yasekhaya angabe umuntu aguquka ngambamba lento ayifuni manje awuzobanjwa nabona ngibanja phaa ngiyo ngengangenisa wabona uba kwaphuma itrasa zikabasha umuntu oyi-1 phuma itrasa zigala kuyabasha uMadikiza ndathi hayi ngabe msuvela evenini nemoto yami wait for me there I'm coming yazi into ayiphetheyo mani masisi into nesesandleni sakho oMoses baphethe intonga babaleka umkhosi ophethe ingca eyomileyo ulekwa ngumkhosi ophethe ingca eyomile uleka ngayo uphethe yo AK-47 yamazulu because you don't know what is in your hand abasha bana abaninise nibonga kunje emhlabeni bazalana sizorepenta ngomani lanto erephela niyibone sevana bangcwele when we repent what is repentance up so we first heaven up atmospheric heaven up ngaphezulu kune heaven of the galaxies siyavana kwi-heaven of the galaxies nomtholi une-departments zakhe phaa ze-principalities, powers and authorities, thrones, dominion. Then xa uthandaza umthandazo wakho kufuneka ufike ku-heavenly father heavenly father ulo ngizabangcwele when you pray kufuneka uzawuthiwa une-connection is when lo mntwana lolapha ezantsi ekhobhoza kwezi ngubo zonke azofika kulento mhlophe nikhona then usathana
usibambe uyazi ba usenesono ngeke ugqobhoze kulangu ufike phi apha ngikho abangcwele. But if you have a conscious understanding of your spirit body yaqhobhoza manje imithetho yasemzansi isono sithintela insebenzo amandla esono kumthetho. So when we pray azini sithandaza sigqobhoza kabuhlungu leleya ngeke leleya nigqobhoze without the blood of Jesus. Then ke ngoku understand masilapha sevana wonke umuntu nami nje lapha nami ngiqhubile ngoku. God bless you. Yandlalo nezomthixo ndifuna abantu sihlambula sazi ba sihlambulukela ntoni kangaka ngithi athi niyabona ngoku akukho ukugqobhoza without him. Bazalwane noma kuthiwa umfundisi wenu uthandaza kuphela usuku, it's not about prayer, it's about repentance prayer. I-repentance prayer yintoni? I-repentance prayer ngumthandazo wokuzazi uba ndingumuni ofuna ukuxolela izono esebenzisa igazi. All right. Okay, ngenxa yexesha next week xa nize kwangose abantwana I want to teach you kangoba kwafuna ngicela ngode ngixolele if kuyenzeka ndiye papa because this is a very serious teaching enceda ibandla. It's a discipleship. We don't have chance apha ebandleni manje niphethe discipleship. So xa kusekuseni ingqondo zise-fresh, let me disciple the church. So sibeke ibandla itheni yabona ngose fine. Trouble noJohn, don't ever condemn yourself in the sun. Seven, God is aware of this blanket. And abantu abaninzi njengoba ethe uRomans ndifuna ukwenza okuhle isuke lento esemalungeni wami indenze sokubi. Ayisendi yimi owenza isono sengibani, ayisendi yimi owenza lomani sengumoya kabani kaSathane. Bangcwele lo Sathana lo endilwa naye ngulo osonisayo aphinde yosimangalela. Imagine isidebe sifaka isono saso kuwe na now siyangcolisa isidebe esidebe basigaba ungcolisa. Revelation chapter 12 verse 9 siyabaleka siyakumangalela kubani uThixo. Nikhona abangcwele nimake idimbe ezithathu ngo manje masiphinde esidebe bani esidebe Tuma nothi lento nguThixo. Asidenge bani? Asidenge isono sasingena sono thina. Asidenge safaka ntoni? Isono. Asidenge sibonise. Sibaleke siyokuthini? Kubani? Is God not aware about the creator of sin is him? Mamela. Uthixo ke ngoku ubethwa sithi. Izakhe Ndifuna ke ngoku mna ndinguSathane ndonise le ndoda iyoxela wena ufuna ngogqibela lo muntu ke lothi ukuthi ngothi hayi ngogqibela lo muntu ngothi ukuthi wethu manje napha life ngiyafundisa uke kwadini ndipha amantama kodini manje uleqasha uqomo yonke ndiso uthi akusithandaze sisi bakuzotyiwa kuyabulela kodwa awuzotyiwa kubulela ukuthiwa John ngiyani ngithatha ngejoke emama umlamla ngiyashuma ngiyatisha bona ngithuba ndifunza amanyala imama uPaul ayengomanyala la diba ayengomanyala ncede abantu abatsha eSunday school uyakuthi ngoba usawile khawuthi sisi awesicela enkosini uyandiva kaloba ngore inkonzo yengqondo yenzelwe lotho xa ukufikela umkhuba
usathana uswisha ingqondo uba kwathi ayivumi ingqondo uba kwathi ayivumi ingqondo then yiba lenkonzo yengqondo sisi asike siwusikele nonke umsebenzi lo. Let me tell you uba manje lento ndishimana ngabomu andingqondo ukuthi seyibotshiwe awukwazi kubiza umoya ingcwele aphinde awonise. The moment umema kwedini umkile okwenza lento ngilipha ntoni icebo ikhola abangcwele. Am I wrong by teaching this? Yonke into ethandazelwayo umuntu ngithe wenza ntoni isignature then hayi ngeke bother ngiphinde lanto enye into ayinalo into yonke bekwade bayiphuma kuwo kanti kumyihlelo ndithetha ngokuyenza uyihlelo kodwa yaguquka. Chawe ngicela bengcela ngizimosa ngiyogqibela hey ndingabethwa imanagement yami ngithobela ngithi joka kekhe ukoniwe ngoku wena ndifuna utata overtake uyoxela qala ngoze impimpa masiyenike umthole nomoniwa nomunye sibaleka hayi uyapi usathana ngomneva ngicela ngibona usathana ngozi hayi sathana lona awazi into sevana bangcwele ngifuna bangcwele angazi ukuthi bami nomama udala lo khona into ayiappeal. I don't know whether it's Bloemfontein or it's Piton. Iappeal Bloemfontein bangcwele uThixo xa sele wonile you use an appeal because ityala lona unalo awuthetheleleki tu ngesono. Then that's what we mean by the blood of Jesus. Xa sewonile the blood of Jesus is a token of appeal. So namhlanje ndifuna wonke umuntu ozazi bawonile ozazi bawungumoni ngithi we appeal using the blood of Jesus. Asiphakameni andazi bawumtholo after lemfundiso angangenaphi angene kanjani bangcwele uzoyifuna phi i-entrance kuthisho kangaka uSathane and ndithi kuwe don't condemn yourself ngesono. Don't allow devil to make you condemn yourself ngesono. Asoni but in case kuthi kanti wonile don't allow that spirit of devil to condemn you. The blood of Jesus bangcwele so isiwe emhlabeni sisona but we don't use the blood of Jesus. Sizohlamba ngalo ziqabe ndihambe mina ndifuna ukuba ndawubuya le nkonzo iphantsiswe yintoni na ngophi lo Sathane azongena sekunegazi kakhobozeni. Okay into ngasizobaleka qala ngaqhaphaza aqhatshaza baleka umuntu ngasizobaleka ongasindiswa baleka umuntu ngasizobaleka zami angaqhaphaza okay yo sibone ifish enkulu namhlanje yo the big fish yo a big fish khona mna noba ngayedwa lo wenele ukhona ethole ali ebangcwele nijole nezomntwana yabona bami ozange bawile ozange mfundisi I'm no more myself baleka yeni LOQANS le oza ebazani bami ngoba ukuweka okulala ke njengoba kuba into enokulala uwana ngokuhlaboku uwa ngokuxoka ngokuphixanisa ngomona wonile. The blood of Jesus is sufficient. Come oh sani bathatha lebona amamoto ezofundisile lapho yo ezanto zidlala ivela nto le ngiyiphethe zama ntabami nona khona nalo nanganento social network thola lapha gqithi hayi ndiyamothusa ngengiwe wena bethu bantu Jesus nikhona
Ebangalenye inkonzo manje sike sive nje uThixo ka. Yo. I-worship team bangcolayo basahlabelele ngihleli basalayo. Xolo bantu abami. Ebangenya nje ingoma. Ngicela kule worship team. Mina ngibotho ngitshele worship team. Ningangikhathe kakhulu. Bantu abadala nosexolela. Andithi oh ayike bona share izinto zami. What can pass? Oh ebazali akhona umzali omnya oke wathi abevele noxhakaniseka. Akhona umzali aphevele kodwa uxhakaniseka kubende nakho bengengomoya omhle lo. Khanizeni manani ndiyacela. Umzali uyoje bancane it's not wrong xa ungabantwana but ngiba nelimit ungathi xa bawonile noThixo ungumzali. Abantwana bethu basixakanisa on day-to-day basis siyangcola but kuhle ukungcola to discipline a child nothi kuyatsho but kuba khona into masekungena manje noSathana ngoku amane kutsala qho lo mngxolo awusekho right umngxolo ngoku so satanic nomoya izandla